Más se ve. Ahí sí. Ah, estaba muy lejos. Ah, ya. Otra vez me toca improvisar, tú sabes que lo vengo a matar. No me intimida a nadie porque yo lo voy a sacar una rima de la mente. Aquí viene mi pana Tomás para la gente. Tú sabes, recién llegó abrochándose el cinturón. Me dijo hermano, vámonos de nuevo a fuego. Por eso sigo en la mía, para donde nadie quiere. Tú sabes que aquí los que más roncan son los que no pueden, los que quieren. A lo mejor andan loco cachuré. Por eso le meto una improvisación como esas de las que salen de la mente, de la imaginación. A veces me tranco pero no me alcanza porque llego al banco y los tranco, los mato. Tú sabes con rifle qué pasó. Dale Carlos, mátalo con el ritmo, que yo lo mato con la improvisación. Así mismo sigo yo, porque tú sabes como nunca me detengo. Tú sabes, aquí estamos en la cara, dándole la cara. Este cabrón anda con los boxers Sara, con los boxers Sara. Y tú sabes, yo ya no le hago el pito, pero yo ando con los boxers de Condorito. Y ese mismo que yo te lo derrito, por ahí con lo que yo brego. Calmado que estamos esperando a que llegue el Diego con el negro. Cambio, dale, cambia el ritmo. Tú sabes. Ahora como algo más rap. Ahora sí que yo lo voy a matar. Ahora sí que voy a sacar alguno de esos buenos. Tú sabes que no me dejo porque cuando saco algo yo no me freno. Internacional. Y vamos a darle de nuevo. Saludo a JD, el protector de United States. Aquí con Alex Barber de PR. Tú sabes que me bajan el cierre cuando yo improviso. Tú dirás que este loco que hizo. Es que ustedes están mal. Saludo Colombia, JM, la amenaza musical. Vamos aquí, los que más me tiran postas son los que más quieren coger de mí. Si tú sabes que yo lo mato a mi enemigo, tú sabes, ese es mi destiny. De nuevo lo sumo, tú sabes, saco mi ritmo y lo fundo, no lo funo. Tú sabes, pasto yo funciono, tú sabes, primo, el de los coros. Tú sabes que pasto yo sirvo. Tú me dices, yo me quito, no me quito. Si me quito, a lo mejor tú piensas que yo soy más. ¿Qué pasó, Tomás? Sácalo ya. Vamos a darle de nuevo. Por aquí veo un ron, creo que es Barcelona. No sé qué pasó. El carrete de la noche estuvo bueno, según me dicen los cabros. Y no se detiene para nada. Este cabro con cueva puede respirar y yo voy a seguir improvisando para rato. Así que mantente en ese gato. Tú sabes, aquí abrochándome los zapatos, no los embarro. Tú sabes, yo quiero un Black Barro. Tú sabes que yo quiero uno de esos. Por eso sigo en el proceso. La luz como que me ciega, por eso me salen los sesos. Pero eso es otra cuestión. Tú sabes, el flash, el mando cash. Vamos a darle de nuevo como es. Yo veo luces por acá, por allá y tú ves Blu-ray, la nueva movie. Tú sabes, lo mato aquí improvisando con lo nuevo, con lo barato. Tú sabes que yo lo tengo vaciado para el rato. Tú sabes y no me detengo. Esta va para Facebook, para YouTube y para todo lo que tengo. Me mantengo, ve la calle donde vengo. Vacilando, tú sabes, tuve claro a lo que vine. Tú eres el dueño del cine. No, tú eres el dueño de la movie, yo el del cine. Entonces dime, porque se deprime. No sé, la luz me ciegó, pero ahí vi al negro con él llegó. Es que ahí veo unos pasos, pero es que en verdad no sé, porque el flash está bien alto. Sí, me dio el abrazo y ahora yo le doy el beso. Que esto empiezo, el comienzo. Otra más. Le voy a matar, le voy a mandar al que quiera guerrear conmigo. La tiradera está clara, tú sabes, aquí nadie se aclara. Y lo repito, este cabrón anda con los boxers Sara. Sí, los boxers, tus enemigos se cagan en ellos cuando me ves que yo llego así, con rayas rojas, polerón fer negro. En serio, ahí los veo llegar, ya vienen allá. Tú sabes, el negro con los chores y la polera blanca, pero el cabrón negro, así que igual lo opaca. Con el flash no se ve, por eso yo lo veo ahí, se cabecea las maracas y ninguna lo pesca. Esto va para Facebook para que él se arrepienta. Tú sabes, ya esta weá como que me dejó mal, me dejó mareado, me dejó envenenado. Tú sabes qué pasó, me dejó entero bravo cuando la luz se apagó. El sol ya cayó, la noche se encendió porque salió primo. Tú sabes, esto tienen que subir. Oye ya, pues negro, apúrate para que llegué aquí. Tú sabes bien lo que hago yo. No soy MC, pero soy un rapero de corazón. Vamos a darle a todo el que quiera. Fuego, aquí viene, ¿quién viene? Ya, ahí viene el negro, porque lo bajaste, quedaste mal.